Хадьымал Олох устун атах сыгынньах Охсуллубут оттоох хадьымалларынан силлиэ устун нэлэккэй, көнө ыраас дууһаларынан. Кырдьык устун хотой курдук дохсун күүстээх кынаттарынан халлаан устун ырыа курдук сырдык чаҕыл сулустарынан. Ыра устун долгун курдук дьэҥкир ыраас үрэхтэринэн санаа устун туман курдук ахтар сүрэх өтөхтөрүнэн. Иэйии устун бэйиэт курдук сүлбүк курус түүннэринэн куйаар устун түлүк курдук көтөр куттаах түүллэринэн Алаас устун кэпсээн курдук түптэ сыттаах буруоларынан куорат устун номох курдук бүтүн сиппит оҥоһууларынан Сайын устун кустук курдук оһуор хонуу быысапкаларынан дойду устун киинэ курдук тайҕа сүдү быысапкаларынан сыллар устун быйаҥ курдук саҥа кыырпах хаардарынан үйэ устун байҕал курдук халлаан бүппэт халандаарынан олох устун атах сыгынньах Олох устун атах Олох устун атах сыгынньах Борис Павлов, Кэм.